re ka masimong a ntate moholo tjhere re na le mokana Sekoili ka mona o ka jeno o panne dipere mokana o bona jwang tshebetso ya hao o jala ditapole ya ntate ke jala ditapole o bona jwang tshebetsong ya hao ya ho hula ka dipere ntate ntate tshebetso ena e ntle haholo di qala ho sebetsa ka jeno dipere tsena empa tshebetso ya tsona ho bapisa le dikgomo dipere di hantle haholo ntate botle ba tsona ke bofeng ho fapana le hore ke mathapisana botle ba dipere ke hore di tsamaya di kgona ho tsamaya ka pelenyana ebile hape ke hore pere ke phoofolo o ka e sebedisang e le nngwe fela pele dikgomo o tla sebedisa dikgomo tse ka bang 4 ho isa bobeding ka batho ba ka bang 4 kaofela jwale pere le ha le babedi fela le itswella pele ka mosebetsi le mosebetsi o etsahala ka pelenyana haholo ntate e leng hore kutlwiso ha o ke hore ha di se di tlwaela tshebetso o tla ba bonolo hobane ke a bona gona tjena o di sebedisa o sa di kenya diokgotlelapa ke a kgona di tla batla go di batlele diokgotlelapa ya ntate ho jwalo ehlile di tla batla di be diokgotlelapa ntate le hore di tsebe hore ha e kene ka hara mola e tsamaye ka hara mola fela e tsamaye ka hara mola fela ntate ho jwalo ya ntate jwale banna bana ntate ba sokodisa haholo ya tswere mohomane ntate atjhe ke banyana ya motho wa sele yo ntate Cara, você está muito bem aqui, tapelo fela ke motho a sebetsang ka mona masimong a kgone e tapelo o imetswa ntse bo jwale ke bona re imetsa ka nnete sa loka le yena lalo o ntse ke ditapisa le tse le ka pere tse tsa ya dane o batla sephadi motho yena mo shapelle le pere la hae o e buisa sekgowa mona ho thwe up e buisa sekgowa nna le e buisa Sesotho pere ha boje he morena ha boje go shebile ke la ka makgweng kwana bana ka bona hore makgwa ba tshwang le ke batla moshana a jeleng ntate bona thapelo mo bona ntate le